Ӏайша ва хьона бохуш, Абу Бакр Сиддикъ ва Махьмад. Абу ЖахӀила кхайкам бина Хаттаба ва Ӏумар араваьллачул дийнахьа. Дала Элчана дехьа шен бӀарг кхаьчча, ша буйнахь дала тур лаьтта вахьад вадина, Дала Элча шен мара веллина. Хаттаба ва Ӏумар ва Махьмад. Макки урамаш дӀадихкина да хьона. Ва бераш, тхо Макки урамашкахь шоаш лелийтар дац хьона, аьлла, Абу ЖахӀил ва кхайкам бина. Абу ЖахӀил ва дог дохийна, Даьла Элча тӀехьа виллача замангахь. ХӀай Абу ЖахӀил, ший веший кӀант Мухьаммад къурайши ва хьона. Ший веший кӀантана вала да хьона, аьлла, Абу ЖахӀил човхийна, веший кӀантана наӀара веана. Хьакховда Даьла, хьай беркате куьйгаш эгий ший веший кӀант Мухьаммад. Хьаерзаяла хьай беркате ший юхь. Даьла цаӀ вий ша, хьо Мухьаммад бакъ вий ша. Тахан ахь къайла кхайкийна, Даьла деза дин, тахан мохь бетташ кху Макки ара кхайкан яхьа бохуш. Элчана даь-воша Хьамзат ва Махьмад. ХьадӀаболча хенахь Дала элчана шен вире дог даьлла хиннаяш. Даьла элча хинна бар хьо. Ӏумар-ша вайла кха, يا شهر رمضان. Ларва ма дезарий хьона чохь, Даьла амрунахьа лардиндац али, ахь тхо бехке ма де. Хьанна къемата дийнахьа Даьла ниӀматех ахь тхо хьега ма де. Хьанна къемата дийнахьа хьалъяра мина, Даьла лай махьшара валийча, шахьру Рамазана лера минарг ва шун хӀара бохуш. Везачу Дала, хьостачу дийнахьа ахь тхо генара хьега ма де. Ахь тхо Даьла делха ма де, يا شهر رمضان. Дала дуӀа доахий, са бераш, хьадоахий. Дала къоабал долда массане. Дала дукха доахадолда шун. Е дин ца долаш болча наха дац. Ара уж мел мукъа мукъа хӀамаш леладеш. Е мархий сахь яхар, сахь яхар бустам ба, боарам. А вешта закат да ер. Тхьовра денз вай даьша цхьа цӀена лелалора ер, хӀаранегара пурам даьккхе. Пурам даккхар мишта хила деза аьлча, 15-рга ваьннача дезалхочунгара даккха деза, а зӀамагӀа барашка иштта цун цӀи Ӏодатеха, цунна тӀера хьадаккха мара дезац. Эггара хьалха саго доаккхаш хилча, хӀанз тахан аз доаккхаш дола мархий сахь, ткъеста сага доаккха хинна аьлча, къонгашка шоай дезал болаш, царгара се векал вайта, пурам хьаийца, масса баргаш дӀаязбу аз, эггара хьалха се дӀаязъяьв, тӀаккха фусам-нана, тӀаккха эггара зӀамагӀа болаш бола дезал, ер хьаволавенна, по нарастающей оал-кх из, боккхагӀа болаш дӀакхаччалца иштта хьаийзаду. А марха сахь доаккхача хана йилатташ ер боарам ба са 3 кийла. Вайцига оттаяь, вайцига оттабаь боарам ба-кх из, 2 кийла 400 грамм мара дац, хӀаьта а йикӀа цхьа цӀена ца хилча, Ӏохьача хана аьнна хеташ, кӀезига сов долаш, 3 кийла боараш боарам ба. А дукхагӀдар вай мехка оттадаьр кӀа, хӀана аьлча дукхагӀа вай буаш бола кхача мехка йола да. Ахьар, кӀиахьар. Цунца дувзадар деррига дола да, иштта кӀа доаккхаш да. Цудухьа иштта Дала ше къоабал долда вай массане марха сахь а, марха Дала къоабал долда. Е мархий бутт лархӀа безача беса лерхӀарех долда вай Везача АллахӀа. ЛерхӀам бе безача беса оцу лерхӀам баьрех долда вай. Дала ше гешт деш тоабал долда вай дерригаш. Дикадар хилда вай мехка, бусалба наха. Ӏа.